Вай элчано дийцина-кх вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Бухари, Муслими сахьихь чохь деана долчу хьадисул къудсехь, АллахӀ Дала боху аьлла: «Ана Ӏинда занни Ӏабди би», боху АллахӀ Дала, ша шен лайна шеца йолчу ойланций а ву-кх, шен лайна моьттучу кепара ву-кх ша, шен лайно шех къинхетам бийр бу аьлла, шеца дика ойла йолуш и валахь, ша цунна тӀедиллинарг кхочушдеш, ша цунах къинхетам бийр ма бу, шеца и вон ойла йолуш валахь, шен къинхетамах дог дина лелаш валахь, ша цунна и Ӏазап лур ма ду боху АллахӀ Дала Ӏазза ва Джалла. «Ва ана маӀаху хьина язкуруни, хьина закарани», ша цуьнца ма ву, цо ша хьахийча. Иштта АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «Фазкуруни азкуркум», боху АллахӀ Дала, ша хьахавайша, ас шу а хьахор ду шуна. «Фа ин закарани фи нафсихи», боху АллахӀ Дала, цо хьахавахь, ша а ваьлла, нахах дӀа а кхаьчна ша а ваьлла, цо ша хьахавахь, «закартуху фи нафси», аса а ма хьахаво и шен лай, аса а ма хьахаво шен лай. «Ва ин закарани фи малаин, закартуху фи малаин хайрин минхум», нагахь санна цо ша нахана юкъахь тобанехь хьахавахь, ша цул а дика а йолуш йолу, лекхара шена герга дина долу маликашций а ма хьахаво и, боху АллахӀ Дала.